tulang opo. Gabi. Tamaro hamalatun nami tu hamuna dinaro hamit hamuna tututu nami dinama meme hamuna. Songon na dido ni tutua masih do konon nami. Bona ni pi inasa masih jono ko bona ni ariara nungaro tulang dohot opo. Marmeme hami sa itu hatama na mga ramo di hida sa luhuna. Songon ni matuna. Songon lima ng poro. Napasahaton si Palastro. Jangan ulit namin. Jangan lihat namin meron po kami ang poro namin. Lumon dito Mauli alat itu. Walau tuk songon ni pinabaw di batu lang kapok mo. Las maroham. Asa si titik siya pagolang-golang pangarok na. Otik sa dia. Si Palastro na panastro. Yung kurang nama pinag. Batu tu. Pangamang baru. Lekang mati kesakit na kaya. So sa kami jatuh ka poro namin. Dihabong. Hula-hula namin na niyampangan marga si Torus narosya panipahan. Dohot hula-hula namin na dihutaw. Partikyanon hupasahat tayo matuhamu tulang.
Saudara namang boru Gawir. takas madudu dinaro hami siapa ni pahamad dapat tok kamu raja namang boru nami ibas do hami roh jala ibas do hamu rabot nami jalan nunga takas madudu namang boru ima marsiala mai nama calo pasu-pasu perbogason ima boru nami nagabe parumamu anak komuna nagabe hela nami las roh nami amang boru anggiak madudu di las ni roh nami bertambah-tambah maka silas ni roh ni di hamuna anggiak madudu di jalan raja amang boru anggiak madudu parumamu munai boru nami siwat tua medi jol tonga-tonga ni keluargamu siwat sangat jala siwat kasih las ni roh tujuan nyarion masjid itu yang mengboru roda kami mau buat sibuk di dalam nami las ni roh nami pas hatot tuamu nasa lu naraja yang mengboru nami di jalannya mengboru tong soni pe boras pirna hubu kami berdawat raja yang mengboru nami dan nama kulit kami yang mengboru dorong masawan tanda tua yang mengboru firma pokki bahul-bahul mawasalongan firma to di salung naraja yang mengboru kutu julan doa kena boruku julu-julu manang akaba itu mana itu pagolong mapangaruna tung soni pe nago pasat kami boras pirna to raja yang mengboru nami tuatai mana pasat akaba pasu-pasu matu tu raja pasul sama tubut teningan garas masa ke boras pirma pasat kami tauna raja yang mengboru nami saluna sahat mah itu tujuan naron nomor bula-bula boru sahat magabian sahat mah horas-horas jadi mah mengboru tadi horas pir pasat tay mah tuamu hula-hula nami malatun Maka kami juga nepaspo dengan nama kalaton dari namio dan usaku kami boros napir yang dia bantu firman lapok di golgo pertolongan rujuk-rujuk nak kebatamon matu tu si terus dina roma hamu tutu mada foto kami tu pokoknya laman kami ima digukujung junuan ima nama siala mai ama kerja di pamas-masuhan ni anak doho para main nami rom hamu tutu mabuat sipir nito di Tuhan sayang ia matutu di pasu-pasu Tuhan mahida saluhuna nang songoni raja ni hula-hula nami hipas do nang hamu mudah kami amang raja songonan inok kanina tua-tua masih dohonon nami amang raja lago do namar halto dulu do namar rubian oras mahami nama jalo sipirito di napinasaha muna raja nami saya tu hatta lewatama namang muhi hitir yak kapasu-pasu nami hidup di amir raja nami ya abi mengboru negro mahami masoba tuarupan ni rajai tupe masoba tanga 10 jari-jari hanya amang raja nami songon narilo ni hata na tua rilo hono daksakot pulu yang gusto sakot balia daksakot nang jari nape si bahinon na susaria atau ngope raja nami nang Roma hami tuadupan muna marsoba radia marajay mola te maraja ni mangboru lasirohan ami oleh mangboru Aisyah asabor hati ka manobanoba si madwata ikirulik sudi
asal bani uhum nami Tuhan mu maranupok kamu raja nami dia ulido huida hami hamu raja nami songon nari ni na tutuero si dohnon nami si titi masih gopa golang-golang pangarahuna tuk peso sadia asal bani uhum nami lau pasahat nami Tuhan mu raja nami tuat tadi batama na mangguhi dia kapasukan sinubo kami raja nami Mau lihat emang baru di badannya pekaput tadi jolo-jolo tubuh dan tua-tuanya sapuan apa sawiti muloroin na hula-hula manang tutur na matuk raja mertonga-tongannya naman adong ketutuhatan isi dolin na dolin mandok sopa mar hula-hula pangalapa pasu-pasu elek mar boru pangalapang gogo mana mardong atu pangalapa sanggap rodo tutuhamu raja na mangboru nami marasoka mandapat tok kami saluhuk na hula-hula muna las rohanami rajanya mangboru mar hide-hide na binasahak muna imaring sido suara nabi na opan yang mata pamareta alani rajanya mangboru orang belatan isi dua nama dok dihutur dakta-dakta karit ebek-ebek lasro nami berbunga-bunga tangan nami beda kau meredongak kebek alanya mangboru dohon nami mangjak matutu berhiti tangan nami tujuan narion asyik marwani tua tutu Jangan matu tidak musuh aja itu iblis sarmatan nyari marsinot dan mamatani bulan tu dia musalu narajanya mangboru nami masari saya totong maju si hamu pasu rajanya mangboru doon nami sama tani pajolan itu hamu rajanya mangboru nami berdalak korpositiko manobi-nobi di European orang semami hula-hula mu nama jalo kutabe nama diamu rajanya mangboru nami nama mangboru sama masuk sama tubuh tani garas masa betul pasan tamu sama las kali ramu dalam merasa batu kami hula-hula mu sahak maitat tujuan naron nomor hula-hula sahat magabian sahat mahal mangboru ngalu kami harus apa dipanjal ngamale kami mangboru dua bek kau mau dulan kami mangboru ikut manut terdoa dohot rumah naksunis di katulang naro siya panifat dohot siya bona pasugit nena burungunay paruman nami raja nami iro bayan raja nami neko patatron nami ma paruman nami dohot anak nami rap dohot kamu raja nami sawani mapangiluan ni mulai ada mangboru kami beli tulas
margada kamu sikap ni na mangalian. Matutu. Songon ni ma raja ni hula-hula dos maruhatan. Gabi mamang ko ay masalah si Tio. Gabi. Mau lihat mamang pinatu panuata piname manusia boras. Kami si Tio las baru matuata tuatan las baru mami dulu ada horas. Jadi sabta kami raja bolon dari nauli bulan dari ganon. Rodo kami raja di perkelingan muna. Pasaha sobanami. Tua do pamuna raja nami molope. Oti sosadia sobanami mararuk por raja markasi toru sasado hono nami sa unatan ni tua naman do. Asa titin na tinopa hono las ni rumah. Oti sosadia mi pariten sobanami tua mu raja ni hula-hula nami markasi torus. Amak tadi bataman menggohi dia kapasu-pasu. Matutu. Mau lihat kita jalan. Mau lihat mak. Nah, setiap ini kita saluna. May masarana kami to depan mulai Tuhan di bagasan Botaryon. Kolong mo dipakilalaw kami sa tutikyon boy kami di bagasan marlas nirohang. Mangulahon ada habatakon nami ima disiala naung majalop sa karamin pardo masaripeon anak do boru ni Huriam. Di bagasan tikyon ni Tuhan marhiti silas nirohan ni hasuhuton. Di patupa do si panganon do sinu menang rade di jolo nami garu marsada-sada. Manginuh kami to depanmu pasu-pasu mon. Gaya bitaw pergugudo hasihaton pamatang nami garu marsada-sada. Tarlumobi menang di partodion nami. Asa buhi kami lang merguguel ni Tuhan. Manguruti do pemuse akaw laon ada habatakon nami tu silanjutna. Jalo mali Tuhan tami yang ilele no pasatami to marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Di bagasan gornyama do anak doktor di perbadia. Amin. Martua mangan. Kita saluhuna di bagasa patikyanon ima dinawas rata na jalo pasu-pasu kan masaripeon ima guru nabi do helanami roma kami Jadi semua lima di kita sendiri do. amang olo pasato teke sonne kayu marikulo di dukungan jadi mas marwa murra deke da momong ba pamatanmu do helanami tujulan narion di romo ka masaripeon Dirot na tua si dini si kolang-kolang pangarahuna bola tusong ni pwede kinamumot na buo sa tali asi maron itu hata di ko kima pasu-pasuna mau lihatema tagalang mahela ruburta so ni ma nang atang murku sa luna wakil mate Matutu. atang lepak tulang Bawa yang merhusi pada stokin. Dan gue juga raja nabi. ay derek ko ni ala rola Lagi lem. Raja Nasko. Tulang markali mau lihat. Kita mendok mulai lebih hodang teman-teman mertua di bata. Bisa kasih kolong tentang kita dalam moti. Jalan dia dong di pasung. Bui tadi asalion baju pembui. Ima isiala. Di nama jalo pasu-pasu pardu asal piok komerendo guru set harta marhi tidak pasangan di Gaza. Di hari nauli di bulan nagok di jujurnya di bulan Roro kami tulangmu. Patadaw lah sirwana kami tulangmu. Isod ko kami do. Deke si mudurulu, deke si tio, deke sahat. Asima mana patah tua di bata. Kita saw kata sudah tulamuna. So deke si mudurulu. Aso saururo mamu tunuro tutaruan. Mangalului dia kana rekod di batang gamuna. Deke si tio, asa tio tutup panggabian, tio nampak horasan, tio mata di mormu, jomo dia mekap sama otang. Soni do indanalas asalas parat muna las pertot muna manupak bantu amat di batama sai baca
sama pertanda mo na. Asa si Titi sa pagolang-golang pangarap na. O di, so sa dia, beke pa mo pa, na pinasa ito lang magkataba. Tukulang na mapinaso na. Kasara. Ula-ula namin. Kurang narabu sila kung nangyari utamaran. Songsongi ulo nomor tinulo panjaitan. Songsongi ulo akhirnya kayo dong atu ulo dapat namin ay utara namin si Manuk tadi. Pelan-pelan. Oke nih. Tingkat do perlupan do jabar. Saya berada Oh, macam doh tinggal perlu para tuh ula-ula namin taba. Memang. Nadia. Mana yo? Terpapa ini. Jangan jabar itu nama masuk mas. Hari Nadingga dua tinggi Nadingga di Bagasa Sadarion di pesta pamaso-mason ni dengan nami nasib marbun rohot isi bulan pinta bonus jadi rekan-rekan di sinasi Rodo Hamison hadir Rodo Hamison mewakili PC wanita FKPBI Kabupaten Langkat dan FKPBI Kabupaten Langkat, LBH Sehati Kita Peduli Sumatera Utara, Mangaraja Laupim Sumatera Utara. Jadi Ini doh helan habis itu orang. Angkat tamu do kursion. besok kami hadir. Mejo. Sama rekan-rekan Satu hari unang makoro perhatian ini. Pasatay Batuha Muda 2, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup yang baru. Semoga ke depan cepat dapat momongan. Jadi adorak sohu Paraka Sendon bersama jo du PC wanita do FKBPI Kabupaten Langkat. Abang mama muda. Modal sita duan. Hari muda do kami hamul berdua asama Parsibau Luluan. Jadi ada songon halal seni rohanami di Bagasa Sadarion songon ganti di keras bunga yang DC wanita FKBPI do FKBPI Kabupaten Langkat Mangaraja Laupim do LBH SKB Sumatera Utara anong do di bok kami songon siluan kami alai kotik sosadia titik siopame na udong les di rumah Obrik Sosadia, nabuhi terbaik kami. Saya itu hadir pertama, nama gohi pasu-pasu. Baju itu, balitak pagawe memang tu, balitak pagawe memang tu modal sudah dua. Hari muna tu kami nama doa tubuh. Asal malas kamu bersama. Saya di Solo bahasa kebutian. Rumah bahasa kami. Soal lalas di ruang kami. Saya kira bahwa lalas di doa. Saya kira batu panggabian parhoras sama kita. Saya tuju. Parmosin kami. Di hari udah na sebut tuh. Kami majo alas tanah deli kami. Kami majo goyang deli.